Bonswar, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 22 Avril. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in vizit serten sit istorik e kiltirel Mosko, Larisi, pandan son vizit travay dan sa pei. 16 sef ziz Sid ek Les Lafrik i zwenn isi Sesel dan zot rankont anyel. Osi dan bilten tanto, Sesel pe zwenn ansanm avek lezot pei dan larezyon pour partaz lide lo ki mannyer pour met an pratik Trete Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ. Ras Pye, en poet byen renonmen, in lans son premye liv poezi. Bilten an detay aprezan. Prezidan Patrick Herminie in ofisyelman rankontre son omolog Ris, Prezidan Vladimir Poutine, Mosko. Prezidan Poutine in akeyir Prezidan Herminie Larisi e felisit li lo son laviktwar dan eleksyon an Oktob. Lo son kote, Prezidan Herminie in remersye Prezidan Poutine pour sa lospitalite salere e note ki son vizit i annan pour bi ranforsi plis relasyon ant le de pei e agrandi korperasyon bilateral atraver plizyer sekter stratezik. Le de delegasyon in koz lo plizyer domenn ki enkli lapes, sekirite alimanter, tourizm, komers ek lenvestisman, devlopman spor, transpor e osi lenerzi. E alafen diskisyon, Prezidan Herminie in envit en kontenzan militer Ris pour partisip dan parad militer pour selebre lazournen lendepandans. Lentansyon sa lenvitasyon i pa selman pour mark 50 an laniverser lendepandans Sesel, me osi pour komemor 50 an relasyon bilateral ant Sesel ek Larisi. E touzour dan kad sa vizit travay Larisi, Prezidan Herminie in vizit serten sit istorik e kiltirel Mosko. In osi rankontre Depite Direkter Zeneral pour Korperasyon Enternasyonal, Roscosmos. Prezidan Patrick Herminie ek son delegasyon in vizit Diamond Fund Kremlin. Diamond Fund i en legzibisyon koleksyon bizou inik ek lezot lobze fer avek metal ek pyer presye avek bann valer istorik e i enn bann pli gran koleksyon dan lemonn. Zot ti ganny leksplikasyon lo bann laspe leritaz istorik e kiltirel Larisi. Delegasyon ti osi vizit Sant Spasyal Nasyonal, kot la ankor zot ti ganny plis leksplikasyon lo devlopman bann teknolozi ki servi dan lespas e zot laplikasyon dan resers, inovasyon e devlopman ekonomik. E akote sa bann vizit, Prezidan Herminie ek son delegasyon in osi rankontre Depite Direkter Zeneral pour Korperasyon Enternasyonal Roscosmos, Sergei Saveliev, e osi lezot travayer sa lakonpannyen. Roscosmos i en lakonpannyen Leta ki siperviz e enplimant bann devlopman konsernan bann aktivite dan lespas. En lot landrwa ki Prezidan Herminie in vizite i Alexander Garden, ki sitiye obor miray Kremlin. Laba, kot latonm in konstri an memwar bann solda Ris enkoni ki ti mor dan lager kont Lalmanny Nazi pandan Dezyenm Lager Mondyal. Se Linyon Sovyetik sa letan ki ti ranport sa lager kont Lalmanny Nazi, ki son bann solda ti forse rann zarm. Prezidan Herminie ti depoz en kouronn kot sa sit memoryal. Delegasyon prezidansyel, i konpri plizyer minis, enkli Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora Barry Faure e plizyer lezot o zofisye dan gouvernman. Anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozin, ti osi prezan. State House in dir ki pe verifye serten lobze ek propriyete ki'n retourn dan son posesyon, swivan sanzman ladministrasyon apre eleksyon an Oktob lannen pase. State House ti dir ki ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ti al avek plizyer lobze. E boner sa lannen, Prezidan Patrick Herminie ti dir ek medya ki plizyer lobze, enkli bann kado ofisyel ki'n resevwar lo lapar Leta, ti manke. Apre sa, State House in fer en lodit son bann byen e yer plizyer lobze ki ti dan posesyon ansyen Prezidan Ramkalawan in retourn State House. Sa bann lobze pe ganny verifye pour konpare avek lenvanter ki in ganny fer e legzersis pour idantifye lezot lobze ki ti lo lenvanter pe kontinyen. Lo son kote, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in konfirmen ki depi lannen pase, son biro ti an kontak avek Minis pour Kiltir konsernan sa bann kado pour en legzibisyon. I selman sa semenn ki State House ti konfirmen kan pou anmenn sa bann kado, e sa se sa ki'n arive. Parmi bann diskisyon ki Forum bann Sef Ziz Sid ek Les Lafrik i bann bon skill leadership, bann nouvo e meyer fason fer e osi teknolozi. Sa forum i enn anyel ki fer dan en pei manm sak lannen. E bann manm sa forum i travay ansanm pour amelyor servis zidisyer ek lazistis dan larezyon. Forum bann Sef Ziz sorti bann pei Sid e Les Lafrik i zwenn isi Sesel pour son rankont anyel. Bi sa forum se pour anmenn bann lenstitisyon zidisyer ansanm pour partaz bann bon fason fer e osi diskit lo defi e vwar fason pour sirmont zot. La i annan diferan pti rankont lo diferan size, ki parmi bann topik konversasyon i leadership skills. Sef Ziz Lakour Siprenm Sesel, Ronnie Govinden. Parti sa meeting, i osi sa refleksyon, sa training lo bann size ki pertinan pour nou larezyon, e nou'n swazir leadership e technological innovation pour sa enn ki la. Continual training i neseser, sirtou dan domenn lazistis, kot i annan inovasyon, devlopman permanan. So, mon krwar pour dir, nenport pozisyon ou annan dan zidisyer, menm si ou lo leadership, i annan keksoz pour aprann. Plizanpli, zidisyer son lendepandans i ganny kestyonnen dan plizyer fason. Enn se lotonomi zidisyer dan li menm. Konbyen nou kapab garanti lotonomi finansyel zidisyer? Parey ou konnen isi, Lasanble Nasyonal in fini prezant son Bill pour garanti son lotonomi finansyel, e nou, nou zidisyer, konman en brans gouvernman endepandan, nou osi, nou bezwen prezant sa regilasyon, sa lezislasyon pour donn sa proteksyon. Akoz san proteksyon finansyel, nou proteksyon e lendepandans konstitisyonnel i ganny osi afekte en pe. Mohamed Jalees i travay avek Lofis Premye Minis Sengapour e i en eksper dan servis piblik. I enn bann eksper ki pou adres sa bann Sef Ziz. One of the things that I would like to be sharing is actually on the key enablers for transformation in the work that we do. For example, leadership, having a strong, you know, a strong transformation office, having enough resourcing and budgeting, and also having a good strategy to drive our transformation efforts across. Chandler Institute of Justice, ki baze Sid Afrik, i partner ek li dan sa forum. I en antite ki travay avek bokou zidisyer atraver Lafrik lo plizyer size tel ki gouvernans e leadership. Ron Chari i direkter egzekitif Chandler Institute of Justice. It's a platform where the 16 Chief Justices can discuss a lot of areas around the institutions that they lead, and then also explore approaches and how they can also drive innovation projects. I think you're probably aware that judiciaries are some of the most conservative and old institutions in society. But in present day, I think they face a lot of challenges. One of them is, I think, just a lot of case backlog. And we're trying to just create a platform where they can discuss and learn from each other and other jurisdictions that have gone through innovation to make, I think, the delivery of justice more efficient through the use of technology. We're in the age of AI, and how can they also adopt some of these technologies in the courts? Sa forum i enn de zour kot lotel Savoy Beau Vallon. Lannen prosenn se en lot pei manm ki pou organize, e i fer dezyenm fwa ki Sesel in organiz sa, premye fwa ti an 2019, apre ki ti zwenn sa forum an 2010. Minister responsab pour Finans i pe konsey piblik pour pran prekosyon akoz i annan bann ka frod par email ki pe sirkile anba non National Grant Scheme, Grant Scheme plito. Dapre sa minister, sa bann email pe ofer led finansyel bann endividi, fermye e osi biznes, e sa napa nanryen pour fer avek okenn servis gouvernman. I annan lendikasyon ki sa bann ladres email i fo e zot kapab pe menm demann dimoun lenformasyon prive e osi lenformasyon zot biznes. Dan serten ka, bann viktim i menm kapab ganny demande pour transfer en sonm larzan lo bann kont labank aletranze. Sa minister i eksplike ki vre National Grant Scheme ki an plas i donn lasistans zis bann lorganizasyon non-gouvernmantal e non pa bann endividi ek biznes. Manm piblik pe ganny enformen ki tou ladres email ofisyel Minister Finans i fini avek @gov.sc oubyen @finance.sc. Nenport dimoun ki resevwar bann tel email pe alor ganny demande pour pa reponn, pa partaz okenn lenformasyon personnel e pour efas sa email toudswit. Sesel, konman en diskisyon avek lezot pei dan larezyon, enkli Moris, Madagaskar, Maldiv, Komor, Sri Lanka, parmi lezot, lo lafason pour met an pratik Trete Biodiversite an deor ziridiksyon nasyonal, BBNJ. Sa pe fer dan en latelye 3 zour ki Departman Lekonomi Ble pe organize ansanm avek World Maritime University. Pandan sa sesyon travay ki ti konmanse yer swar, bann partisipan pe partaz lide e osi diskit lo bann defi ki konsern laplikasyon lagreman BBNJ. Preski lanmwatye lanmer ki baliz avek Sesel pa tonm anba zirisdiksyon okenn pei, sa ki an Angle i apel high seas. E lafason ki sa parti lanmer i ganny zere i enportan pour pei, vi ki Sesel i depan bokou lo losean pour ganny manze e pour kontinyen devlop son lekonomi. Sa i parmi bann rezon akoz ki Sesel in ratifye Trete Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ, an Zanvye sa lannen. E la Sesel pe zwenn ansanm avek lezot pei dan larezyon dan en latelye pour partaz lide lo fason pour enplimant sa lagreman lo nivo nasyonal e osi rezyonal. Kanmenm Sesel i pe prepar li lo nivo nasyonal, ou pa pou kapab enplimant li zis par Sesel li tousel. Nou pou bezwen adres li lo en nivo rezyonal. So kot bann pei dan larezyon parey Moris, Madagaskar, Komor, Maldiv, zot osi, zot annan en serten fason ki zot boundary avek Sesel. E si nou pou enplimant sa lagreman, nou bezwen annan kordinasyon avek zot. Departman Lekonomi Ble pe ganny lasistans avek World Maritime University, WMU, pour fasilit sa latelye. Pandan sa 3 zour, pou annan bann kozri o nivo e sesyon teknik ki pou konsantre lo drafte bann lalwa lo nivo nasyonal e adres bann defi ki pe fer li difisil pour enplimant BBNJ. De parmi bann defi se mankman kapasite ek lezislasyon ki pa azour. Premye fwa i annan en lagreman enternasyonal ki pe adres prezervasyon e konservasyon e osi lafason ki nou servi resours dan high seas. So, mazorite bann lalwa in ganny design oubyen ganny drafte pour adres domestic issues. Therefore, nou pou bezwen train, devlop kapasite nou bann syantis, nou bann policy makers, nou bann legal experts, e osi nou bann prezervasyonis e osi konservasyonis ki dan nou pei pour kapab enplimant sa bann progranm. E osi nou bezwen annan konponan enstitisyonnel e osi son striktir an plas ki pankor ganny mete, me nou bezwen travay ansanm. Petet i annan ki deza la, nou kapab servi sa ki deza la, E dapre diskisyon, dapre mannyer dyalog i kontinyen ale, nou kapab vwar bann nouvo lide ankor ki kapab come up. Akoz la nou dan sa prosesis, nou pe assess, nou pe fer dyalog, nou pe evalye ki nou annan, ki bann gaps, ki bann issues, ki bann challenges ki nou annan, pour nou kapab, by next year, nou ganny tou nou bann progranm an ord pour enplimant sa lagreman. Se Minis responsab pour Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ki ti ofisyelman ouver sa latelye. Dan son ladres, i ti met lanfaz lo rol BBNJ kot i konsern led ki i ofer bann pei pour protez e zer en fason soutenab bann resours maren an deor zot teritwar nasyonal. We are recognizant that almost half of Seychelles' maritime boundaries are adjacent to the high seas. This means that activities occurring beyond national jurisdiction have a direct bearing on our economy, our ecology, and our long-term prosperity, and therefore we attach the highest level of importance and engagement on the subject. Zis pour fer rapel, Sesel ti premye pei Lafrik pour ratifye sa lagreman BBNJ. E apard World Maritime University, Sesel pe osi ganny lasistans avek Progranm Nasyon Zini pour Lanvironnman, UNEP, ek Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir, IUCN, pour enplimant sa lagreman. I annan rapor konmkwa ki kot batiman La Chota, Mont Fleuri, kot i annan plizyer biznes e osi biro, enkli lanbasad Franse, in vin en landrwa kot dimoun i dormi dan son larantre. Sa i sa ki SBC in vwar bomaten, i serten bout karton e osi lenz ki lanmenm ater kot sa batiman. Serten dimoun ki pa ti oule koz devan kamera in konfirmen ki wi, i annan dimoun ki pe dormi dan sa landrwa e ki plizyer fwa zot in menm santi loder pisar e vwar lenz e karton kot larantre batiman La Chota. Nou'n ganny kontak avek responsab sa batiman ki'n dir ki i pa ti okouran sa sitiasyon e ki la aprezan i pou al rode kwa ki pe vreman arive laba. Bilten i kontinyen. Tony Joubert, byen koni konman Ras Piek, in lans son premye liv avek tit Verses in Dialogue. Sa i en liv son bann poem e ki osi donn en apersi son parkour konman en poet. Ras Piek in lans sa liv pour komemor 38 an depi ki i pe ekrir poem e 25 an depi ki i pe resit son bann poem an piblik. Lansman sa liv ti fer dan en pti seremoni kot bann envite ti ganny en kopi sa liv ki Ras Piek li menm in sinyen. 38 an pase, apenn en pti banben, son kreyon ti'n deza sele dan son lanmen. 38 lannen pase, Tony ek poem ti pe mars lanmen dan lanmen. Zot lanmour ser e vre in fer zot grandi kot a kot, e poem ti temwanny son Tony transform. Ras Piek, sa lavwa for ki fer sonnen tou bann let alfabet, in zwe ek silab, resit skandal anba metafor. In deza dir e in dir ankor, poezi son sel mwayen transpor pour anmenn son mesaz kot zorey bann ki pankor mor. Sa ti ekstre en poem ki'n ganny pibliye dan sa rekey ki Tony Joubert, byen koni konman Ras Piek, in lanse, resite par Stéphanie Joubert, en zanmi pros Ras Piek. Se dan en pti seremoni ki Ras Piek in lans sa liv poezi avek tit Verses in Dialogue, kot bann envite in osi resevwar en kopi sa liv e osi en kopi ki Ras Piek in sinyen. Sa liv i retras parkour Ras Piek dan lapoezi e in lans li pour komemor 38 an depi i pe ekrir poem e 25 an depi ki i pe resit son bann poem an piblik. Pour mon selebrasyon, mon'n konklir li avek lansman sa liv. I pa'n sitan en gran travay, akoz mon deza annan mon bann poem, zis mon met ansanm. Diferan letan, letap dan mon lavi, mon met ansanm. E se sa rezon ki mon met parental guidance, akoz i koz bokou lo keksoz adilt, dan sans mon laspirasyon konman en Rastaman. Plito lo lape, lanmour, lazistis sosyal. Mon dir dimoun pran en kopi. Editer sa rekey, Ruben Lespoir, in donn plis detay lo kwa ki annan dan sa liv. Sa liv i rann omaz lasite, ki swa dimoun ki enspir Tony. E sa i atraver sa sitasyon ki deryer ki dir, "Piek, Piek, Pyek mon arsitek. E zisteman, lafanmir i enn bann tenm ki ganny trete bokou dan sa rekey, kot ou pou kapab lir bann poenm ki Raspek in koz lo son manm fanmir, menm bann poenm ki in ekrir avek son fiy. I annan bann kolaborasyon avek plizyer artis ladan. I annan bokou fotograf, bann portre ki'n tire pandan son parkour, menm avek bann artis, i annan bann artis ki'n kit nou parey defen Joe Sammy. Alor son memwar i vivan dan sa enn rekey. E osi ki i annan apepre plis ki en santenn paz. Sa i vedir i annan bokou pou degiste ladan. Raspek i ankouraz lezot poet pour osi pibliy zot bann poenm. Liv poenm Raspek, Verses in Dialogue, pou an vant dan bann libreri. E dan sa menm seremoni lansman liv Raspek, ti osi annan prezantasyon sertifika avek bann zenn poet ki'n partisip dan en konpetisyon poenm ki Raspek li menm ti lanse atraver son lasosyasyon lapoezi Bling Bling. Tenm sa konpetisyon ti Lavwa pour en dyalog mondyal, kot bann partisipan ti bezwen eksprim zot lo lenportans dyalog lazenes. Imen pe lager pouvwar ek frontyer. Lagrev pa gete ki drapo ou siporte, me nou deside lekel ki merit plis lapenn. Nou fer zarm pour touy nou frer ek nou ser pli vit ki nou aprann konn nou prosen. Nou protez frontyer plis ki nou protez nou kanmarad. Me ki savedir progre si i pe kout nou limanite? Ki savedir laviktwar si napa keksoz vivan pour selebre? Se Melodies Atim ki ti resevwar premye pri pour kategori pos-segonder dan konpetisyon poenm ki lasosyasyon lapoezi Bling Bling in organize. Sa bann partisipan i sorti dan diferan lekol Mahé e Praslin. Bi sa konpetisyon se pour donn bann zenn poet loportinite pour partaz zot panse, lespwar e laspirasyon konsernan bann size mondyal tel ki sanzman klima, lazistis sosyal, lesanz kiltirel e enklizivite. Zot poenm i osi reflekte pouvwar lazenes pour anmenn en sanzman ki zot anvi dan lemonn. Sak ganyan in resevwar en sertifika e en pti kado lapresyasyon dan kategori primer, segonder e pos-segonder. Ganyan premye pri pour kategori lekol primer in al pour Mounahid Kilendo. Annou koz ansanm, ekout kanmarad, met nou lavwa ansanm dan menm langaz. Ansanm nou kapab fer keksoz byen e anmenn lalimyer kot i annan fernwar, parski lavenir i konmans avek mwan, en pli bon lemonn pour ou ek mwan. E pour kategori lekol segonder, se Amila Cedras ki'n ganny premye pri. They say we're young, but between me and you, we know we have a right. The world trembles not because of giants, but because of glaciers melting into the ocean. I'm tired of seeing suffering kids carrying bottles of water to their broken homes. Ti osi annan en pri spesyal ki Raspek in donn enn bann zenn poet. Sa ti al pour Pelma Edmond. When life is hard and skies are grey, I fold my hands and start to pray. I know that God is always near. He gives me strength. He calms my fear. I may be young, but I believe that God has blessings up his sleeve. Raspek i dir i pou kontinyen donn zenn poet sa lespas pour servi zot lavwa e kreativite dan lapoezi. Servis lanterman Madanm Evangeline Joubert, dwayenn ki ti pli aze isi Sesel, in fer ozordi apremidi Praslin. Madanm Joubert ti en dimoun ki ti apresye lanvironnman e kiltir e in kiltiv sa lanmour dan son bann zanfan ziska son dernyen zour, Merkredi pase. I toultan en lazwa pour tande ki en dimoun in ariv laz 100 an. Me sa ki osi enpresyonan se ki in viv 100 an oubyen plis e pe kapab kontinyen apresye bann pti keksoz dan lavi. A laz 102 an, lo son de lipye, Madanm Evangeline Joubert ti pe kapab kabann devan pour bwar en pe delo sours zarden Ravin Fon Ferdinand. Sa ti enn bann landrwa kot i ti travay dir dan son zenn tan Praslin. A laz 103 an, Le 6 Zanvye sa lannen, i ti anvi vwar travay ki lorganizasyon Trace i fer pour ede rebwaz bann montanny. Sa zour, li osi ti donn en pti koudmen. A lokazyon laniverser mon granmanman an Zanvye sa lannen, nou ti fer li rann en vizit kot Trace. E kot Trace nou ti organiz en pti aktivite ase senp kot nou ti fer li vizit nursery, apre plant en plan. E sa plan bwa kwiyer i enn bann plant ki ti plante. E letan i ti plante, i ti dir, "Mon plant ou la pour pouse letan mon pa la." Ni sa zour ki i ti dir sa parol, ni son Merkredi avan son lanmor le 16 Avril 2026, personn pa ti mazinen ki sa zour ti pou sitan vit. Ditou, manman ti for, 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 for. I ti, selman, pour premye fwa depi ler en semenn pase, i ti toultan pe, sa konmsi ti en pti remark pour mwan, i ti dormi bokou, i pa ti son labitid. Me Merkredi, manman reste asize, ler manman arive 6 er bomaten, i pa pou bwar dite, i pa pou manze, i pa pou nanryen, i komann tou dimoun, i komann dokter, tou keksoz li ki konnen. I pou dir dimoun, pa pas la, i pou dir dimoun, ferm sa lafnet. Konmsi mon pa ti pe ekspekte ki manman i pou ale pour kit mwan, mannyer konmsi mon ti war li for. Madanm Joubert i kit deryer senk zanfan ek de zanfan adoptif, 40 pti zanfan ek 51 aryer pti zanfan, san kont son bann nyes, belfiy, zann, parmi lezot. Zot annan santiman melanze konsernan viv sa kantite lannen. E rezon i akoz a en serten laz, en dimoun pa arive fer sa ki ti a kontan fer san lasistans. Me i enpresyonan pour viv sitan lontan, 103 an, avek abilite pour tande, vwar e en bon memwar. Mon krwar son fason viv, son lifestyle. Apre tou sa lannen ki li menm in egziste, konmsi kalite manze osi. Apre, mon ale koumsa, mon akoz pli ale de nos jours, war zis bann manze ki ganny prodwi dan lab, ou konnen, ou pa ni konnen ou pe manze, bann manze dan kann ki pa healthy. Si mon krwar nou sey viv en lifestyle ki pli parey lontan, mon kapab dir, konpare konmela, petet i annan en pli gran sans pour bokou dimoun viv plis letan lo sa later, e pli byen tou, yeah. Mwan, mon krwar dan gene, kekfwa. Apre son kalite osi lavi i zwe rol, akoz ti kontan manz plis pwason. Se bon, mon krwar plis dan zot gene, son lasans pour li menm, kekfwa mwan. Ler mon pe get zot tou fanmir, mon swiv zot tou, sa la i par lao 70. Ler mon pe get zot, zot tou ankor for tou, ler mon pe gete. Parmi bann keksoz ki Madanm Evangeline Joubert in montre son bann byenneme, se bann ladans ek sanson. E osi bann zwe tradisyonnel. Lannen pase, letan en group zanmi lafanmir ti vin vakans Sesel, Madanm Evangeline ti partaz son konnesans avek zot. Apard bann lobze ki annan bokou valer santimantal e kiltirel ki in kit deryer, Madanm Evangeline Joubert in fer sir ki i gard en sourir lo figir son bann zenerasyon apre li. E sa ti osi nou dernyen size dan bilten tanto. Mersi byen pour latansyon. Pas en tre bonn fen de sware.